Bonjour mes élèves, dans cette vidéo, on va traiter un exercice de géométrie dans l'espace dans lequel on va voir la position d'une sphère et d'un plan et position de deux plans. Donc la question c'est, l'espace E est rapporté à un repère orthonormé OIJ. Question numéro 1. On considère les points A de coordonnées 1, 1, moins 1, B de coordonnées moins 1, 1, 1, et C de coordonnées 2, 3, moins 1. La question petit A, vérifie que les points A, B et C déterminent un plan P. Question petit B, montrer qu'une équation cartésienne du plan P est 2x moins y plus 2z plus 1 égale à 0. Deuxième question, soit S, l'ensemble des points M de coordonnées x, y, z de l'espace E, tel que x carré plus y carré plus z carré moins 2y plus 4z moins 4 égale à 0. Question petit A, Galène vérifie que S est une sphère dont on donnera le centre I et le rayon R. Question B, montrer que l'intersection de S et P est un cercle dont on précisera le centre J et le rayon petit r. Question E, question 3, soit le point E de coordonnées moins 2, 2, moins 4. Question petit A, vérifie que E appartient à la sphère S. Petit B, trouver une équation cartésienne du plan Q tangent à S en E. Petit C, trouver une équation cartésienne du plan Q' strictement parallèle au plan Q et tangent à la sphère S. Donc, on commence par la question numéro 1. Atteindre 3 points A ou B ou C. La question, c'est montrer que, ou elle vérifie que les points A, B et C déterminent un plan P. Donc, on a 3 points ici. Le point Loulani, donc, c'est quoi? C'est A de coordonnées 1, 1, moins 1. B, c'est de coordonnées moins 1, 1, 1. On a C de coordonnées combien? C'est de 3, moins 1. La question 1, petit A, c'est vérifier que les points A, B et C déterminent un plan. Revient à montrer que les points A, B et C sont non alignés. Donc, on va calculer les composantes du vecteur AB. AB a pour composante XB moins XA, donc moins 1, c'est-à-dire on a moins 1, c'est moins 2. YB moins YA, 1 moins 1, c'est 0. 1 moins 1, c'est 2. Vectoriel, on va calculer AB vectoriel AC, produit vectoriel AB vectoriel AC. Donc, on va encore déterminer le composant du vecteur AC. La A ou C, on a 2 moins 1, c'est 1. 3 moins 1, c'est 2. Moins 1 plus 1, c'est 0. Donc, le produit vectoriel est. Donc, عندي 3 composantes. الأولانية هنا، الثانية زائدة ان سيني موان، وهذه الثالثة. الكومبوزونت الأولانية نحو لينيا نيميرو 1 نحو موان 2 والآن ونحسبوا الديترمينون اللي تبقى لنا. عندنا 0 فوا 0 سي 0 موان 2 فوا 2 سي موان 4. دونك الكومبوزونت الأولانية سي موان 4. دوزيام كومبوزونت نحي الكومبوزونت اللينيا الثانية 0 و 2 هذوما خاتين. Moins 1 fois 0, c'est 0. Moins 2 fois moins 1, c'est moins 2. Avec un signe moins, c'est 2. Composante ثالثة maintenant. نحو la troisième ligne. هذايا خاتش. Moins 2 fois 2, c'est moins 4. والأخرى 0 fois 1, c'est 0. Donc, la somme, c'est moins 4.
Donc, on a calculé, voilà, on a déterminé le composant le produit vectoriel AB vectoriel AC, qui est égal à moins 4, 2, moins 4, c'est différent du vecteur nul. Il y a deux choses, les AB et AC sont deux vecteurs non collinéaires, sont non collinéaires. Non collinéaire. Donc, يعطونا الفلاش الثاني اللي راهو A, B et C ne sont pas alignés. Ne sont pas alignés. Donc, les trois points A, B, C déterminent un plan. Donc, A, B et C déterminent un plan. Détermine un plan P. Un plan P متكون donc قلنا من A والB والC. هذا c'est question P2 A. P2 B قال لي montrer qu'une équation cartésienne du plan P est 2x moins y plus 2z plus 1 égale à 0. P2B donc on va déterminer l'équation cartésienne بتاع البلان هذا. عندنا AB vectoriel AC a pour composante moins 4, 2, moins 4. Le vecteur est un vecteur normal, est un vecteur normal AP. ونعرفوا نحن l'équation cartésienne بتاع البلان P c'est toujours de la forme AX plus BY plus CZ plus D égale à 0. الA والB والC ديما الA والB والC ديما ناخذوهم الفيكتور نورمال. هذه CA وهذه B وهذه C. Donc on obtient P يولي عندنا c'est moins 4x plus 2y moins kif moins 4z plus d égale 0. Maintenant, on doit déterminer la constante d. باش نطلعوا d يا اما نستعملوا le point A تاعنا ولا B ولا C. ناخذوا le point A de coordonnées combien عندنا A c'est de coordonnées 1 1 moins 1. الA هاي لهنا de coordonnées 1 1 moins 1. هذه appartient au plan. البوان هذه موجودة في البلان. يعني les coordonnées de A vérifie cette équation. On remplace x par 1, y par 1 ou z par moins 1. Donc on obtient moins 4 plus 2 plus 4 plus d égale 0. عوضنا x بال1 moins 4 fois 1 تعطينا moins 4. وعوضنا z بال1 2 fois 1 c'est 2. وعوضنا ال y بال1 2 fois 1 c'est 2. وعوضنا z بالmoins 1 moins 4 fois moins 1 c'est plus 4 égale 0. Donc moins 4 plus 4 c'est 0. Donc on obtient d ولا 2 plus d égale à 0. هذا يعطينا اللي la constante d هي c'est moins 2. Donc l'équation cartésienne بتاع البلان تاعنا شتولي لهنا يولي عندنا P a pour équation cartésienne c'est moins 4x plus 2y moins 4z moins 2 égale à 0. Et vous pouvez simplifier par moins 2. Donc je peux mettre moins 2 en facteur. Moins 2 facteur de 2x. ولهنا تولي عندنا moins y. وهنا عندنا تولي عندنا plus z. وهنا plus 1. حطينا moins 2 en facteur égale à 0. وعندنا moins 2 نعرفوها elle est différente de 0. Donc on obtient finalement
l'équation cartésienne بتاع البلان P اش تولي عندنا سي 2x moins y plus 2z plus 1 égale 0. هذه سي l'équation cartésienne du plan P. وهذيك هي دونك المطلوبة منا. قال لنا سي l'énoncé montrer في الكيسيون PQB montrer que qu'une équation cartésienne du plan P est 2x moins y plus 2z plus 1 égale 0. C'est la question PQB. Maintenant, la question PQC, la deuxième question, c'est deuxièmement, atteindre l'ensemble des points M de coordonnées x, y, tel que l'S هي مجموعة النقاط qui vérifie l'équation هذه x carré plus y au carré, donc plus z au carré, moins 2y plus 4z1 moins 4 égale à 0. La question petit a, c'est vérifier que S est une sphère dont on donnera le centre et le rayon. Donc, on commence par x au carré, x au carré. بعدها عندنا y au carré معها moins 2y. بعدها عندنا plus z au carré معها plus 4z égale 4. معنا moins 4 نبدلوهم غادي تولي لنا 4. Donc, on obtient لهنا flèche. الأولانية تقعد لنا x carré plus y au carré moins 2y هي سي y moins 1 au carré moins 2 moins 1 عفوا moins 1 y au carré moins 2y je peux la remplacer par y moins 1 au carré كلها au carré moins 1 plus z au carré plus 4z vous pouvez la remplacer par z plus 2 le tout au carré moins 4 égale à 4. Donc, on obtient ici flèche, c'est x au carré, plus y moins 1 au carré, c'est-à-dire moins 1 là, plus z plus 2 au carré, égale. On a 4, on jibou la 4, on jibou la 1. Donc, tu es égal à 9. Et ça nous donne quoi? L'équation c'est l'équation d'une sphère. Donc, S est une sphère. De centre I de coordonnées. On a 0, on a 1, 0, 1 et moins 2. Composante الثالثة هي moins 2. قلنا 0 1 moins 2 هذيك les coordonnées نتاع السنتر A de rayon R égale à combien? Et de rayon R égale à racine de 9 égale à 3. هذيك c'est الريون نتاعنا c'est racine de 9 égale à 3. Maintenant, c'est la question petit A. Petit B maintenant, c'est quoi? Elle a montré que l'intersection de S et P est un cercle dont on donnera le centre J et le rayon petit r. Maintenant, la question petit B, on va déterminer S inter P. S inter P, l'intersection de la sphère au plan. Donc, pour déterminer l'intersection de la plan ou sphère, on a sphère, le centre c'est quoi? C'est de coordonnées 0, 1, moins 2. هذه السنتر دو اس وعندنا الريون هو 3 وعندنا البلان تاعنا بي سي بور ايكواسيون كارتيزيان
قلنا عليه c'est 2x1 moins y1 plus 2z1 plus 1 égale à 0. Pour déterminer l'intersection de S et P, on doit calculer la distance du centre I, le plan. Donc, distance de I à P, c'est formule égale, il faut gagner, c'est valeur absolue de AXI plus BYI plus CZI plus D. L'autre année, c'est racine de A carré plus B carré plus C carré. Donc, c'est égal ici. l'autre année, l'A ou le B ou le C, l'A ou le B ou le C, ناخذوهم من l'équation cartésienne بتاع البلان. l'A c'est 2, ou le B c'est moins 1, ou le C c'est 2. Donc 2 au carré c'est 4, plus moins 1 au carré c'est 1, plus C 2 qui fait 2 au carré c'est 4. Et ici, on remplace les coordonnées بتاع البوان I هذه، les coordonnées بتاع البوان I هذه نعوضهم في l'équation بتاع البلان. Donc عندنا x هو 0 والy c'est 1 والz c'est moins 2. Donc 2 fois 0 c'est 0. L'y c'est 1, donc عندنا كنا moins 1. Moins 2 fois 2 c'est moins 4. Plus 1. Donc finalement, il faut gagner donc on a moins 1 plus 1 donc égale valeur absolue de moins 4 sur racine de 9. Donc c'est égal à 4 sur 3. Donc ici on a calculé distance, حسبنا distance من الإي للبلان لقيناها égal à 4 sur 3 وهذه c'est inférieur الريون أقل من الريون اللي هو لقيناه قداش الريون هو 3. دونك مادام عندنا ديستونس من الإي للبلان أقل من الريون هذايا يعطينا اللي راي اس انتر بي هي سي ان سيركل سي دو سونتر جي و دو رايون بيتوتير. البيتوتير الرايون تاع السيركل عندنا فيه فورمول ار ايكال لا فورمول سي راسين دو ار او كاري موان دي او كاري. هذيك الفورمول نتاعنا يعني ار ايكال grand R الريون تاع السفير هو سي 3 دونك 9 موان لا ديستونس او كاري موان 4 sur 3 موان دي او كاري هاي دي موان 16 sur 9. دونك سيت ايكال ا كومبيان؟ توا هنا باش نوحدوا المقامات. عندنا 9 فوا 9 سي 81 موان 16 لو تو sur 3. Donc 81 moins 16 donc تجينا c'est 65 65 sur هذه قلنا لها 9 sur racine de 3. هذايا الريون تاع السيركل. Maintenant on va calculer les coordonnées تاع centre J. Maintenant calculons calculons les coordonnées de J. عايزين نشوفوا لهنا عندنا هذه عندنا السفير نتاعنا هكا موجودة. هذه السفير نتاعنا دو سونتر اي. هذه السونتر نتاع السفير اي. هذيك السفير نتاعنا لهنا. وعندنا البلان نتاعنا سي كوب السفير هذه سويفون ان سيركل. هاو البلان نتاعنا لهنا. هذا البلان بي. هذايا البلان بي نتاعنا. لو بلان بي كوب السفير اس سويفون ان سيركل سي دو سونتر جي. هذيك جي وهذه السيركل.
هذيك هي الجي متاعنا توا. دونك حسبنا الرايون هذايا، حسبناه بيتوتير. Maintenant, on va calculer les coordonnées بتاع جي. جي دونك ناخذ ديما الفيكتور هذايا، ناخذ الفيكتور هذا، ناخذ الفيكتور اي جي. الفيكتور اي جي هذاك هو سي ان فيكتور نورمال او بلان. يعني عندنا الفيكتور هذايا اي جي نتاعنا، اي جي اللي هو سي دو كومبوزونت. دونك هنا باش ناخذ جي هي سي دو كوردوني اكس ايكغيك زد. الاي جي دونك سي اكس موان ايكغيك موان وزد موان اكس جي موان اكس اي. اور الاي متاعنا سي ابور كوردوني، الاي متاعنا سي 0 1 موان 2، 0 1 موان 2. دونك الاولانيه عندنا اكس موان 0، الاخرى ايكغيك موان 1 وزد بلس 2. قلنا هذايا هو الفيكتور هذا سي ان فيكتور نورمال او بلان. دونك هذايا سي ايكال الفا فوا ان، الفا فوا فيكتور نورمال. الفيكتور نورمال متاعنا نعرفوه اللي هو سي 2 موان 1. الفيكتور نورمال متاع البلان متاعنا ها هو لهنا. عندنا 2 اكس موان زيكغيك بلس 2 زد بلس 1. دونك الفيكتور نورمال بور كومبوزونت 2 موان 2. دونك لان كي نساي 2 دونك تولي عندنا 2 فوا عندنا الفا فوا ان سي 2 الفا موان الفا، وهذيك سي 2 الفا. هذايا دونك هذايا نبدلو سو فورم دا سيستيم. دونك يعطينا اكس ايكال 2 ايكال 2 الفا، وهنا عندنا ايكغيك موان 1 ايكال موان الفا، يعني ايكغيك ايكال موان الفا بلس 1. هنا كينا الفا سي ان ريال. الاي جي والان يكونوا دو فيكتور كولينيير، وهنا زد تجينا ايكال 2 الفا موان 2. هذوما لي كوردوني دو جي اون فونكسيون دو الفا. الالفا سي توجور ان ريال. اش نعرفو نحنا كيف نعرفو اللي جي هذيا راهي موجوده في البلان. جي نتاعنا هذيك جي موجوده في البلان، يعني جي ابارتيان او بلان d'équation cartésienne 2x moins y plus 2z plus 1 égale à 0. Donc les coordonnées de J vérifient cette équation. On remplace x par 2 alpha, ou on a 2x, تولي عندنا 4 alpha. عندنا moins y et on remplace y par sa valeur. Les y هي moins alpha plus 1, donc moins y تولي عندنا plus alpha moins 1. عندنا plus 2z يعني plus 4 alpha moins 4 وفينالمون plus 1 égale à 0. دونك نشوفوا قداش عندنا من الفا لهنا. عندنا 4 الفا وعندنا الفا وعندنا 4 الفا. دونك on obtient que 9 الفا. عندنا moins 1 plus 1 c'est 0. وعندنا لهنا كينا moins 4. donc moins 4 égale à 0. Et ça nous donne quoi? On a 9 alpha. 9 alpha égale à 4. C'est-à-dire alpha égale à 4 sur 9. Et on remplace alpha par sa valeur في السيستم هذايا. نلقوا دونك اللي x هو قلنا عليه 2 alpha، يعني 2 fois 4 sur 9 تعطينا 8 sur 9. Maintenant y c'est moins alpha، يعني moins 4 sur 9 plus 1. Donc c'est égal à 5 sur 9. Moins 4 sur 9 plus 9 sur 9. Maintenant z égale à 2 alpha moins 2. 2 alpha moins 2. L'alpha c'est 4 sur 9, donc c'est 8 sur 9 moins 2 égale à 8 sur 9 moins 18 sur 9 égale à moins 10 sur 9. Et ça nous donne quoi? Donc les coordonnées du point J. J a pour coordonnées maintenant l'x 8 sur 9, y 5 sur 9
ou Z, c'est moins 10 sur 9. هذوما les coordonnées du point J. centre متاع السيركل. centre متاع السيركل متاعنا هذه سي. هذه جي les coordonnées متاع جي. جي هي لو سونتر دو سيركل سي والرايون حسبناه. دونك اش عندنا لهنا فينالمون؟ هذايا سي لا كيسيون بي بي. نعاود لكم نقرا لكم السؤال. تروفي donc question 2. Montrer que l'équation de S, que l'intersection de S et P est un cercle dont on donnera le centre J, طلعنا J, et deux rayons putaires, طلعنا كيف كيف. Maintenant, je vous maintenant la question 3. Donc la question numéro 3 متاعنا توا سي كوا؟ هذايا توا نتعدوا للكيسيون numéro 3. قال لنا soit le point E de coordonnées combien? -2, 2, -4. La question متاعو c'est quoi? C'est putu A, c'est vérifier que E appartient à sphère. Montrer que E est un point de la sphère S. هنا عندنا deux méthodes باش نبينوا اللي الأو موجودة في السفير اس. هذه عندنا السفير تاعنا، هذه سي سونتر اي. montrer que le E appartient à la sphère E, à la sphère نقولوا اس. لازمنا نحسبوا الديستانس هذيا، الديستانس اي او نلقوها ايكال ار، والا نبينوا اللي لي كوردوني دو او فيريفي ليكواسيون. احنا ليكواسيون نتاع السفير نعرفوها سي كوا، ليكواسيون نتاع السفير نتاعنا سي كوا؟ هي دونك سي اكس كاري بلس y au carré plus z au carré, normalement moins 2y plus 4z moins 4 égale à 0. هذه هي ليكواسيون نتاع السفير نتاعنا. باش نبينوا اللي الاو ابارتيان للاس الفو كو لي كوردوني نتاع الاو فيريفي سيت ايكواسيون. دونك نشوفوا نحنا لنا on doit remplacer x par quoi؟ l'ex نعوضوه بالموان 2 والy بال2 والاخرى بالموان 4. donc on obtient ici moins 2 au carré c'est combien؟ c'est 4. 2 au carré c'est 4. توا moins 4 au carré c'est plus 16. توا moins 2y, moins 2 fois y يعني. donc moins 2 fois moins 2 c'est moins 4. توا 4 fois z, 4 fois z, z هي moins 4. moins 4 وعندنا 4 فوا موان 4 سي موان 16 وعندنا موان 4. هاي تشوفوا لهنا اش عندنا؟ عندنا 16 موان 16، عندنا 4 موان 4 وعندنا 4 موان 4. دونك هذيك سيت ايكال زيرو. معناها لي كوردوني فلاش لهنا تعطينا انه لي كوردوني دو او فيريفي ليكواسيون تاع السفير. Donc, le point E appartient à S. Ou vous pouvez calculer la distance et E. Donc, le E, نعرفوه لهنا قداش؟ le E نعرفوه c'est moins 2, moins 4. و I نعرفوه c'est 0, 1, moins 2. On va calculer maintenant les composantes تاع le vecteur IE. Donc, IE, on a moins 2, moins 0, c'est moins 2. 2, moins 1, c'est 1. Moins 4, moins 2, c'est moins 2. Alors, comme les composantes, maintenant, la distance IE, et c'est racine ta hédi au carré, moins 2 au carré, plus 1 au carré, plus moins 2 au carré. C'est égal à racine moins 2 au carré, c'est 4, plus 1, plus 4, égale racine de 9,
إيجال 3 والرايون هو نعرفوه 3. مادام حسبنا ديستانس اي او، حسبنا ديستانس اي او لقيناه اكواتيكال إيجال ار، حسبنا لا ديستانس، لا ديستانس إيجال ار هذايا تعطينا اللي او ابارتيان على سفير اس دو سنتر هي نعرفوها اي والرايون هو سي 3. Ça c'est la question PTA. Maintenant, trouver une équation cartésienne نتاع البلان Q tangent à S en E. عايزين باش تاخذوا البلان هذايا توا، بلان Q tangent، هذايا البلان تاعنا توا لهنا، البلان هذايا قال لنا البلان بي هذايا اي تونجون ا اس في البوان او. المطلوب منا باش نعطوا ايكواسيون كارتيزيان. دونك بي تو بي ايسي، بي تو بي سي سوا كيو، هذايا سي بلان تونجون ا اس اون او. الاو نعرفوها موجودة سور لا سفير، والكيو هو بلان مماس للسفير في الاو. اش يعطيني هذايا؟ يعطيني اللي اي او هذاك اي او اللي يحسبنيه توا لهنا سي موان دو 1 موان دو، هذاك سي ان فيكتور نورمال، هذايا ايت ان فيكتور normal à Q. Le plan Q est tangent à S في البوان E، يعني الفيكتور هذايا اي او ولا الدروات اي او تكون اورتوغونال او بلان، يعني اي او باش يكون لنا فيكتور نورمال ا كيو. اش يولي عندنا الكيو؟ دونك ليكواسيون كارتيزيان نتاع الكيو هي سي موان 2 اكس بلس y moins 2z plus d égale 0. نقولوا plus d prime. Maintenant, on va calculer d prime. نعرفوا اللي ال E هذه appartient à Q. ال E appartient à Q. والكوردوني نتاع ال E نعرفوهم هما سي كوا؟ سي موان 2. الكوردوني نتاع ال E عندنا سي موان 2، الاكس هو موان 2 واليغريك هو 2 والزاد هي موان 4. دونك اكس قلنا عليه موان 2 دونك تولي عندنا 4، والايكغيك هي 2 تولي عندنا بلس 2، والزاد هي سي موان 4 تولي عندنا بلس 8 بلس دي بريم ايكال 0. هذايا تعطيني كوا 4 بلس 2 بلس 8 ايكال 14 بلس دي بريم ايكال 0. هذايا يعطينا اللي دي بريم ايكال موان 14. دونك ليكواسيون كارتيزيان نتاع الكيو نتاعنا c'est pour équation, c'est moins 2x plus y moins 2z moins 14 égale à 0. De même, vous pouvez multiplier par un signe moins. Tel que donc 2x moins y plus 2z plus 14 égale à 0. هذايا طلعنا l'équation cartésienne بتاع البلان Q. هذايا هو Q. سي تونجون ا اس في البوان او، يعني الفيكتور هذايا اي او يكون سيكتان فيكتور نورمال او بلان كيو. ماتنون لا كيسيون سي تروفي اون ايكواسيون كارتيزيان، وين السؤال نتاعنا؟ تروفي اون ايكواسيون كارتيزيان دو بلان كيو بريم. Le Q' هذايا c'est strictement parallèle à Q et tangent à S. le Q' موازي لهذايا وحتى هو تونجون. دونك وين باش يجي تونجون؟ يجينا لهنا. دونك نكمل هذه هنا، نكملها لهنا، والبلان هذه باش نسماها نقولوا نحن او والبلان تاعنا يجينا لهنا. يلزم يكون باراليل على البلان هذاك. دونك البلان هذايا
هو البلان هذا وهذا موازي دو بلان باراليل وطونجون للسفير. دونك طونجون وين في البوان هذه بيسموه او بريم. الاو بريم كيفاش نطلعوها هذه؟ هي سي لو سيمتريك دو او بارابور ا اي. بارابور ا اي يعني الاو بريم سي ان ديامتر. دونك ماتنون باش نتعدوا للكيسيون بي تو سي. ركزوا معايا في الكيسيون بي تو سي اش هو قال. دونك قال لك مسوا كيو كيو بريم ان بلان يكون باراليل على كيو والكيو بريم الكونديسيون الثانية اي تونجون ا اس. دونك كيو بريم اي تونجون ا اس وين اون ان بوان او بريم تل كو كوا تل كو الاي اش تكون هذيك؟ الاي باش تكون انها هي الميليو نتاع الاو والاو بريم. دونك ليتاب الاولانيه اون فا ديتيرميني لي كوردوني نتاع الاو بريم. دونك اش عندي لهنا؟ عندي اكس اي نعرفوها ايكالا اكس او بلس اكس او بريم سور دو. دونك هذايا يعطيني اللي راهو اكس او بلس اكس او بريم ايكالا دو فوا اكس اي. من هنا vous pouvez conclure ان اكس او بريم égale à combien? Égale à 2xi moins xe. xi نعرفوه هو 0 دونك تجينا 2 فوا 0 moins xe نعرفوه قداش الاكس او نتاعنا هو سي موان 2 دونك موان 2 سي بلس 2 دونك égale à 2. Même technique, hein? On va calculer maintenant directement les y prime. حسب هذيا تجيكم 2 y اي موان y او. y اي دونك السونتر نتاع السفير نعرفوها سي السونتر نتاعنا هاي هنا اكس اي هو 0 ال y اي هي 1 و زد اي سي موان 2 دونك قلنا 2 y اي معناها 2 موان اكس او قداش سي موان 2 ايكال 0. maintenant z prime égale à 2zi moins ze. Donc zi, c'est moins 2. Donc 2 fois moins 2, c'est moins 4. Moins, ou le ze, c'est moins 4. Donc c'est plus 4 égale à 0. Donc نرجع نشوفوا zi قلنا c'est اللي هي هذيك moins 2. نعاود نقول c'est 2zi moins ze. Zi c'est moins 2, donc 2 fois moins 2 c'est moins 4, ou ze c'est moins 4, donc moins 4 c'est moins 4, plus 4 c'est 0. Donc on obtient quoi? On obtient les E' pour coordonnées XE c'est 2, ou YE 0, ou ZE هي 0. والاو قداش قلنا عليها؟ الاو قلنا عليها سي موان 2 موان 4. والاي قداش قلنا عليها سي 0 1 موان 2. اون فا فيريفي اسكو الخدمه دي صحيحه ولا لا. دونك اكس او بريم بلس اكس 2 بلس اكس او عندنا 2 موان 2 سي 0. الاخرى 0 بلس 2 سور 2 تعطينا 1 اواني 1. 0 moins 4, c'est moins 4 sur 2, c'est moins 2. Maintenant, donc ici, on a Q', باش نعطوا l'équation cartésienne. Q', elle est parallèle à Q. معناها ال Q' يقعد عندنا نفس الفecteur normal تاع ال Q'. ال Q' قلنا 2x moins y plus 2z. Donc لهنا تقعد لنا 2x moins y plus 2z plus d secondes égale 0. الكيو والكيو بريم باراليل يختلفوا كان في الكونستانت. اي فيكتور نورمال نتاع الكيو هو اوسي يكون فيكتور نورمال نتاع الكيو بريم. دونك بور ديترميني دي secondes on va utiliser le point E'. Donc E' appartient
à Q prime. Le E prime, alors comme les coordonnées متاعها X هو 2, donc 2 fois 2 c'est 4, ou l'Y هي 0, ou Z هي 0, plus 0, plus D secondes égale à 0, 4 plus D secondes égale à 0, هذا يعطينا اللي D secondes égale à moins 4. Donc on obtient ici Q seconde, ou le Q prime, Q prime. A pour équation cartésienne, 2x moins y plus 2z moins 4 égale à 0. C'est l'équation cartésienne بتاع البلان Q seconde. شنو هو البلان Q seconde؟ هذا le plan Q tangent à la sphère في البوان E. l'autre قال لك ما les parallèles au tangent à la sphère. Donc يكون tangent on a un point E prime le symétrique de E par rapport à I. هذا votre exercice mes élèves. هذه لينونسي كامله قدامكم توا. لينونسي تنجموا تاخذوها وتخدموا من بعد تشوفوا الكوريكسيون. Donc هذا c'est notre exercice de géométrie dans l'espace. Et merci mes élèves.